Tiˆmoˉseˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ nyiˇ k'oˆ teˇ k'oˆ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ uiˍ 1. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw co ha g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ lawn k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ Pawˇluꞈ lehˬ, ngaˬ haꞈ ve yaˇ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ liꞈ chi bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha leh ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ leh dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ geh cawˬ piˇ-oˆ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ puˍ awˬ pi hui lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ pon kanˉ te ve hk'e ngaˬ htawˇ kanˉ te ve yoˬ. Nawˬ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve htaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ ve teˇ yanˇ, teˇ nyi teˇ haˉ le le ngaˬ nawˬ htaꞈ mawˬ gaˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'a mawˬ ve k'o, ngaˬ ha lehˬ ve biˇ la tuˬ yoˬ. Nawˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nawˬ yonˍ ve chi lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ nawˬ ve awˬ pi Lawˇiˆ leh nawˬ ve awˬ e Uˉniˆ awˬ hk'aw lo cawˬ leh, chi beuꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo htawˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ htaꞈ aˬ miˍ gu ceh ve hk'e hk'a dehꞈ gu ceh tuˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ taˇ yaꞈ taw. Yawˇ awˬ pon htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve ngaˬ htaꞈ pa taw htawˇ taˇ yaꞈ taw. G'uiˬsha geh kanˇ paˆ g'a taˍ ve hk'e, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ geh teˇ geh hkanˍ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw yawˇ chi hk'e te laˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ bon oˇ ve lehˬ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ leh, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, chi beuꞈ awˬ bon oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ te luˬ leh, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ leh maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la piˇ lawˬ peuˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ pon bon maˍ paˍ, tcuh yaˇ leh saˍ laꞈ te tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ chi hk'e g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ maˇ yaꞈ taw. Awˬ lawn k'o, ngaˬ yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi hk'a gaˬ yawˇ haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve yonˍ ve leh haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ ngaˬ geh g'a kaˇ taˍ ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te k'ai-o. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ cuˇ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ peuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ. Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ hpfuhˆ baˬ taˉ peuˬ ve tehꞈ nawˬ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo Hpuˍgeˍluˆ leh Heˍraˆmoˇgeˍ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˇneˍsiˉhpawˍ teˇ yehˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ htaꞈ laiˉ pawˆ dawˇ sha la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ sho caˆ hpeh taˍ ve htaꞈ yawˇ maˇ yaꞈ taw. Yawˇ Roˉmaꞈ venˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ ca ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, suhˉ jehˬ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh lo ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ lawˬ-oꞈ. Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ ma ga laˇ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ.